La bobine merveilleuse. Un petit garçon, fils de prince, avait été un jour réprimandé sévèrement par son précepteur. Le soir, il était bien triste. « Comme on est malheureux, pensait-il, quand on est enfant. On a des leçons à apprendre, des devoirs à faire. Oh, pourquoi le temps ne va-t-il pas plus vite? Que ne suis-je déjà un homme? Comment ma vie serait heureuse si j'en pouvais à mon gré hâter les jours ?» Tout en pleurant, l'enfant s'endormit. Le lendemain matin, en s'éveillant, il entrevit à côté de lui une jolie bobine de soie, aux reflets chatoyants, qui brillait aux rayons naissants de l'aurore. L'enfant poussa un cri de surprise et avança la main pour saisir ce qu'il croyait n'être qu'un charmant joujou. Mais voici que de la petite bobine, une voix grêle s'échappa, qui murmura aux oreilles du prince les paroles suivantes. « Prends garde, que ta main imprudente n'approche pas de moi sans précaution, que ton souffle ne flétrisse pas mes vives couleurs. Si tu savais ce que je suis, enfant, le fil merveilleux qui s'enroule autour de moi représente toute la série de tes jours. Vois-tu comme à mesure que les instants s'écoulent, le fil se déroule et se dévide. Tu ne peux plus arrêter ce brin de fil sans cesse en mouvement que tu ne peux arrêter le temps. Mais écoute, tu souhaitais hier de pouvoir à ton gré hâter tes jours. Je t'en donne le pouvoir. Dévide ce fil de soie et en même temps, tu verras tes jours s'enfuir en toute hâte, comme s'ils étaient le long de ce fil. Mais rappelle-toi que ta main, qui peut le dévider tout entier en un instant, ne pourra pas en pelotonner de nouveau un seul brin. » En entendant la merveilleuse bobine, le prince avait retiré sa main prête à la saisir. Il la regarda pendant longtemps, sans oser y toucher. Enfin, il s'enhardit. « Je vais tirer le brin de fil, » pensa-t-il, « mais bien peu, seulement de manière à passer un jour. » Et du bout du doigt, il tira le fil. Sa journée s'était déjà écoulée. Il faisait nuit et il se revit prêt à se rendormir dans le même lit où il venait de s'éveiller. « Nous voilà bien avancés !» s'écria le jeune prince. « Un jour de passé, ce n'est pas assez. J'avais bien raison avant-hier de vouloir grandir et être un homme. Allons !» Saisissant la bobine, il se mit à tirer le fil. Il le tira tant que, soudain, il se vit devenu homme avec de la barbe au menton. Il était roi. Des conseillers et des courtisans l'entouraient, lui parlaient des affaires de l'État. Ce fut d'abord pour lui une grande joie, mais quand il demanda des nouvelles de son père et de sa mère, on lui apprit qu'ils étaient morts. Il se mit à pleurer. Un roi pleurait, fit don. Les courtisans lui firent observer que ce n'était pas conforme à la majesté royale et que si sa solitude le peinait, il pourrait y porter remède, qu'il était enfin d'âge à se marier. Le roi finit par approuver l'idée de ses courtisans. Il envoie demander à un roi voisin la main de sa fille. Les ambassadeurs partent, un jour s'écoule, puis deux. Les ambassadeurs ne reviennent pas. Le roi meurt d'impatience. Il court à la bobine merveilleuse. « Dévide-toi, fil de mes jours !» Et voilà le roi au bras de sa fiancée. Sa fiancée est belle, elle est bonne. Si ses enfants lui ressemblent, ils auront toutes les qualités. Mais comme il est encore loin, le jour où le roi pressera entre ses bras ses enfants, « Il est loin, disais-je. » Non, il est venu, car le roi a tiré le fil de sa main impatiente. Et déjà, il se voit père de famille, il couvre de baisers ses nouveau-nés, et les bébés répondent à ses caresses par des pleurs et des cris. « Qu'est-ce ceci ?» dit le prince. « Et quel beau plaisir d'avoir des enfants au berceau qui sont incapables de vous comprendre et de répondre à votre amour. Je veux les voir grands, je veux les voir hommes. » Et il tira donc le fil de la bobine. Et sans cesse, il retournait à la bobine, et il voyait ses jours et ses années courir devant ses yeux, comme un essaim d'abeilles emporté dans un tourbillon. Après chaque désir rassasié, il en voyait renaître un autre, plus ardent, et de nouveau la bobine tournait entre ses doigts, et de nouveau le fil se dévidait. Or il arriva un jour, derrière le fil de soie,
le bois doré de la bobine se montra tout à coup. Les chevaux touchaient à sa fin, la vie du prince touchait à son terme. De surprise et d'effroi, sa main laissa échapper la bobine, mais il la ramassa bien vite et la mit en lieu sûr. Il osait à peine regarder le fil, de peur de hâter par son regard l'imperceptible mouvement qui le faisait de lui-même se dérouler sans cesse. Il eût voulu ralentir les battements de son cœur, afin de prolonger cette vie qui devait s'éteindre aussitôt. Il s'accouda sur la table où il avait posé la bobine merveilleuse et là, tandis qu'elle continuait son mouvement perpétuel, il essaya de ressaisir par la mémoire les jours si vite passés. Comme sa vie était vide. Qu'avait-il fait dont le souvenir pût lui rester maintenant? Il se voyait vieux, infirme. Ces années, quelque vite qu'elles se fussent envolées, n'en avaient pas moins laissé leurs traces sur son visage ridé, sur sa tête blanchie, sur ses épaules voûtées. C'était donc au moment où sa force et sa jeunesse l'abandonnaient qu'il en sentait le prix. Que n'eût-il pas donné pour pouvoir, sur la bobine fée, pelotonner un nouveau brin de fil, et d'un regard muet, voilé par la tristesse, il interrogeait la mouvante bobine. Une voix se fit entendre, sa pensée avait été devinée. « Ce que tu demandais est impossible, ô prince. Les jours passés ne reviennent point. Tu n'es pas le seul qui ait dépensé sa vie follement. Combien d'imprudents te ressemblent? Combien qui passent leur vie à attendre impatients le bonheur qui ne viendra pas pour eux? Oh prince, ta vie te paraît vide. C'est que tu ne l'as point remplie de bonnes actions. Elle te paraît malheureuse. C'est que tu n'as point su bien l'employer. À quelle œuvre as-tu travaillé? Ta main oisive a-t-elle fait autre chose que de dérouler impatiemment ce fil qui était celui de ta vie? Ton impatience, au fond, était de la paresse. Va, si tu n'es pas heureux, c'est que tu ne l'as point mérité.